kohe kõlab ka ehk avavile ja ongi nii, esimene poolaeg on alanud ja ründes siis on meil tipus täiesti number 20 Sandra Pärn, Koningsovu number 17 Roonia Leonson Mauritsen ja Eestile siin olukord tekimas Liik ja lööb ära mängu teisel minutin Valeria Liik viib Eesti juhtima ja ütleme niimoodi, et Eesti on selgelt paremini nüüd siia mängu sisse saanud ja kindlasti väga oluline värav ka kohe siin alguses. Maali Tarenda seal proovis kõhutse ette võtta ja veel jätkuvalt. No, nüüd pall seal lahtiselt kastis ja tuleb ka selline pealelöök. Õnneks küll Lahfeld on aega seal keerata ja pead tõsta ja jällegi Põldurit seal otsib ja leiab ülesse ka. Ja Põldur ei saa ikkagi korralikult seal löögile minna. No lükkas seal Luna Toiter, suits vastas ja mängib edasi Olsenile. Ja paneb sellise pehme kõrge palli sinna värava peale ja pall on võrgus. Sellise värava lööb Olsen siin mängu 35. minutil ja no see oli hästi mängitud, me ei saa midagi salata. Jaa, tegelikult väravile väga keeruline pall, mida ei pidanud kohtunik seda määruste vastaseks, aga nüüd on väärid paremalt äärelt tulemas. Nüüd on jälle pall seal kastis ja Olsen lööb kohe siia 37. minutil. Kohe end esimesele tabamusele teise lisaks ja nüüd on ikkagi pahasti. Ikkagi tuleb värava peale see pall. Nüüd seal Põldurdub palli ise veel värava ette tagasi ja nüüd seal natukene segadust on, aga võib oma siit rünnakule viia, aga ikkagi värid võitlevad kõvasti ja nüüd see Olsen jälle proovib kõrget palli, aga nüüd on ramma olemas. Pika sammuga läheb vastaste väravahti pressima ja tuleb. Rannastel saab palli kätte. Nüüd rannastusel väravahiga silmitse ja lööb ära. Lööb 55. minutil lõpuks ära selle, mida Eesti oli siin oodanud. Ja rannastul ka teine värav noorte koondisest või koondiste siis eest. Nii et väga vajalik värav kindlasti selles mängus. Nüüd hästi Raidna olemas. Ja saame korraks sellest turmtulest lahti ja nüüd tuleb peale löök ka päris hästi, aga Rammo hästi seal ei saa kohe. Ja nüüd jälle valsin ette, punti läheb, nüüd on segadus, aga hästi Saalfeld selle ära lööb. Ja teer nüüd paremalt poolt andmas, mida nurga lööki. Ja lähme siin kasti ka, Saalfeld saab peaga selle ära löödud. Ja see oli see, mida me tahtsime. Standard olukorrast üks hea korralik värav ja see ära tuli ja see on ikka oluline. See on väga oluline. Ja proovisime siin, mitu korda me proovisime. Palli tervet lendu ei õnnestunud näha ja Eesti võtab sellest kohtumisest olulise 3-2 võidu. No mängisid fääritena ikkagi väga südikalt, aga...